Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo ATTF ni tuithemo bai khe tini yo bromnang Ranjit Debbarma, tini yo Aula Santi Bazar, boro wo joto India ni state boi yo khe ye sakhlai yagmo bai Bangladesh ni hahphainai rao no sning khoh nai, zai khe rtuh khoh nai hing ye sakhlaimo kau no Tripura no pho lasing ye samo ni tui ye kha ka ye, khakchang ye rally khelai ha. Akhe tre boro tang songpal Tripura Motha ni joto suh tangnai rao, akhe ATTF ni loge joto suh ATTF phai ye tongnai rao, brang pho no akhe tre lugo proja rao pho no mai yag sing ye bo rally no mai yag sing phai ou. Akhe tre ex minister Gori Shankar Reang brang pho no boro mai yag sing phi ou. Aro bai nang raisa tini te paitha jora khna ye tong di, kma sa tini MLA Ranjit Debbarma, tini bo Bangladeshi rao no May 2025 o salo Kendra Sorkar kaisa notification khlaikha je Bharat borsho Tripura no khobwi jekhane phano illegal migrant Bangladesh ni phainai tai Myanmar ni phainai Rohingya rok no naitugwi tikhlai bongni ha o rohornani. Obo srai srai khe Kendra Sorkar saklaikha Ministry of Home Affairs ni bwkhaktwi. Khe o notification Tripura ni Chief Secretary ni thani sokphaikha, aro DGP ni thani sokphaikha. Khe abono chwng dati dati karjokori khainani bagwi chwng wngkha khaikha. Tei kaisa kok wngkha Kendra Sorkar ni Home Minister omswk yapri kotor kaham ramani bagwi bono chwng kha kaham yapharo ebong kha kaham yapharwi chwng tini bogapha yang South Tripura ni hoite puila chini o choba no chwng chengwi rikha. Tini oro kwbangma sikla, kwbangma borok tini oro phaikha. Chwng naio illegal babe chini Tripura o jara sek tongnai, ha segwi tongnai, chini manthai no segwi tongnai, chini ha no segwi nok tangwi tongnai, borok no naituk tikhlai bongni ha o kiphilwi rohorthun. Ebong omo Indian government je notification nimani, je guideline nimani, o guideline onusare no omo no chwng wngkha mane karjokori khai borok no dati dati naituk tikhlainani wngkha. Notification phaikha Government of India ni, kintu ti abo kono kebo saimaya siring siring. Ang o notification ani thani tongo, abo tikhlai khe miya bo ang press media rok no saka norok tong thani hini copy. Khe kai aphuru bo sudu abo simi o 1971 ni 29 November o Kendra Sorkar ni Home Department ni kaisa notification nokha kha, JL Goel bo joto state ni Home Secretary rok no, tai Chief Secretary rok no chithi rohorkha, Union Territory ni administration chithi rohorkha. O je Bangladesh ni borok phainai to, aphuru totkalin Purbo Pakistan ni borok phainai rok no naitugwi tikhlainani, kintu karjokori khlai jakya. Aboni bagwi no chwng rajnoitik babe bakjagwi o kok no, o kubui kok no chwng sarakya. O sarakya ni bagwi no chini ha sekjakha, chini manthai sekjakha tini. Chwng oro borok kwbang tongmani kisate kisate chwng kisawi thangkha. Hoito bwskang 2026 o census wngkhai chwng 20% ni phano tola thangwi mano. Kwbangma source twi ang bai miya onek borok kok salaikha, chwng tei tola thang mano. Khe aboni bagwi no chwng tei khujuri tongnani chini jora kwrwi kha. Tabuk chwng banchinani bagwi se chwng tabuk chiroma khokchinai kubui kokno sawi chwng democratic lama twi khlaiwi chwng choba ma bwsa sinai. Government tangwi karjokori khaiya, omono sanwi no tini chwng bogapha jaga, o jaga ni hoite choba ni je hor chwngmani, mo sara Tripura aga ni dino chwngnai, phainai 29 tarikh o Ompi o kotorma kaisa rally wngnai, je Bangladesh rok no naitugwi tikhlaiwi dakti dakti khe bongni ha o rinani wngthun, ebong chini ha no chini yago, Tiprasa rok ni yago kiphilwi rinani wngthun, chwng omoni dabi twi sara Tripura o no chwng chirakhoknai. Nini Bilonia o bo oro soi jona ni moto nini Bangladesh ni hapnai manjakha. Tarpore nini koni Madhupur thana o bo romjakha kwbangma borok. Sidai thana bo romjakha, sal brum, obo to romjakma simi se. Kintu romjak ya tai bwswk hapkha na abo kunu saimaya. Tripura rajyo emon kunu block kwrwi, emon kunu district kwrwi, kunu sub division kwrwi, emon kunu Bidhan Sabha kwrwi, jekhane borok habya. Emon ki tabuk general sudu elaka simiya, ADC elaka o, bo jaga o, bo district ni, bo sub division ni, bo block ni under o borok happaikha. Omo srai srai kai ang jokhon te chini borom gwnang Home Minister no swi o, a chithi o ang srai srai kai saka je o jaga, o jaga hap tongkha, ebong press release o bo ang saka, bo jaga habwi tongkha, ebong miya ang jokhon Chief Secretary ebong ongko no DGP no jokhon chithi soi yo, India government notification je guideline rimani, o guideline no bo borok no taisa muitu khala aro sposto babe khe follow khaina bagwi ang swi rikha, ebong guideline no swijak tongo, protita district o detention camp, hingkhe tai nini wngko bo special task force gothon khainani. Tabuk je kunu Bangladeshi romjak khai borok no tai agini hai khai court o chalani jakliya, jail o toni jakla, borok no tabuk romjaknai, hingkhe detention camp o toninai, sujug bujui borok no Bangladesh o chopa sori tikhlai rohorjaknai. Omo wngkha kok. Khakchang wo joto no Rajahari Khupo channel bai krung ye tong di, nang tre buskang wo video kta mai sonai.